Oke teman-teman, dalam video sebelumnya kita sudah menyaksikan penampilan dari Banjar Adat Tengah dan Banjar Dinas Girsari. Untuk penampilan selanjutnya, peserta ketiga dan keempat datang dari Banjar Adat Kangin dan Banjar Dinas Buano Sari. Selamat menonton. Lempas ring sahananing upakara sangrar, irika sang kala tengen jagi pacang uduhipun mawetu sangkaning tan kasangkan paran sampun ngemanggunan kabiun. Sampunang lali ring agama mangda nénten kakeneng kapiah paran. Kadi asapunika indik pamargin sang kala. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Namo Déwaya Aditanaya Sarwa Yagya Niswaya Padmasana Eka Pratistaya Ardha Nareswariya Namo Namo. Om Nirjamani Dipataya Namo Namo. Kawinur Sida Jaritaya Namo. Sang Hyang Kawiswara Siwa. Amin. Daniwa Purwani Jarita. Apan carita puniki kaketus saking Bapak. Nyaritayang indik swaginaning manusa yadnya. Dumugi tan kakeneng sosok upadrawa. Samangkana sasana mikir sira sangkala pinaka maharajaning kala catur Anggapati Banaspati Banaspati. Anakku wateking buta budi perasa. Rengakena panadian sira yang mangki durga kaya mangki. Sadananing mangkin ulun wipraya misanakena kejatian manusia. Mari tenang, mari cepat. Yan kana wong wani pramada kelawan sira Hyang Batara, angawi guru kara, mari tenang kaya. Natan menget maring sadkaya, wenang, wenang kita sadar. Enak, enak, enak. Kacaritayan mangkin ring padésan wénten alaki rabi madué anak alit bagus tur maning manis. Mangkin sampun. pakaryaning upakara-upacara pitung rang bulan. Né jak dija kadénné beli. Né nétéh beli, beli, beli. Anak kekéné dogén baé beliné. Mai, mai beli mulih, mai opin tiang makarapat. Aduh, iluh jak kekéné jén, jak mengganggu jén. Sedeng anget kartun beliné beli jén. Aduh, anak ngudiang né ramé-ramé lo, anak ngudiang. Né jak kal ngaénan panaké bulan pitung dina. Aduh, beli cendak né jak sing setuju, jak ngaé banten. Banten apa né gaén iluh nelang-nelang pipis gén. Jak cukup di telung bulané gaén anak cepokan sing jegég. Sok saja. Karena antuk Sang Durga. Kala mangkin. Ya, kang ngrebut amuda. Sang Rare. Kawiyaparan Sang Rare. Tulung, tulung beli. Panaké beli kéngkén né beli. Beli. Aduh, gila kéngkén né panaké lo. Sungkan beli, sungkan, sungkan beli. Aduh, gila. Raris. Riwes punika prangganipun. Raris mijil Sang Maha Suci mapesengan. Tur mapijen. Né cening, cening, né suba apa? Mangkah cening ngajak déwata-déwati né. Sengkalan cening. Ané jani pang sida panak ceningé rahayu, karyané ipun leliwaran ring rahina sedek otonané, tumaning nunas sampura ring Sang Rare Angon, Sang Catur Manik, lan Sang Rare Kumara, marupa bendu guru piduka, pastika rahayu, rahayu kapanggih yén to cening. Akadi kinten pitutur pekaké. Adi gelisang carita sané mangkin Sang Rare raris kakaryanin aupakara bulan pitung dina lan sampun. Tumaning kita raris Sang Rare seteroga rahayu. Inggih kadi asapunika. Carita sané prasida katur, suksmanipun sampunang lali ring sesana, sampunang lali ring upakara, upakara yadnya. Santukan iraga umat Hindu ring Bali tan lepas ring yadnya. Semogi setata ngemangguhan kerahayuan, kerahajengan paripurna. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, kadi asapunika, inggihan pamilet nomor undi 3. Ring sajeroning lomba ogoh-ogoh Désa Adat Pecatu, warsa Saka 1905. Mamurda Kala Rudra Maya Rupa. Kacerita Betari Uma sampun sué nénten kacunduk sareng rabin Ida Hyang Betara Guru. Raris punika Betari Uma mapikeneh nyujur genah Ida Betara Guru irika ring Gunung Kailas. Raris ipun mamargi nyujur genah Ida Betara Guru. Ring tengahing margi saget kacunduk Sang Hyang Kumara, cening Betara Guru muah Betari Uma. Puniki tetujon I Déwa nakénang Betari Guru. Hyang Kumara mapikeneh mapanaurantang majeng ring Pamilet Yaji sané mikolihan nomor undi 4 durus medal. Riwus samangkana brangti Hyang Betari Uma. Sampuné Betara Guru madalang pemastu ring Betari. Lumaris Betari Uma manadi. Bhairawi. Eh, kita Bhairawi. Mangké nglaksana ring tengah. Duh, nanak yang kemarin. Kemarin tapa ring Maha. Betara Guru anyuti rupa. Betara Guru manih mangetri wekasan Betari. Ika Betara Guru nyuti rupa manadi kala rudra maya rupa. Raris kala rudra maya rupa. Mamargi ka tengahing sira. Matemu sareng Rabin Bhairawi. Sampuné sang kalih prasida kacunduk, lumaris Sang Kala Rudra Maya lan Bhairawi. Lumaris sida ngulati genah. Irika ring pempatanan sané kaungsi. Samangkana punang tatwa carita. Inggih, pati asapunika. Prasida titiang aturang minakadi carita sané wau. Menawi tumunjuk ujar antuk titiang nyaritayang, wangun sari titiang lunas. Ampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, kadi asapunika. Pamilet sané mikolihan nomor undi papat. Ring sajeroning pawai obah-obah Désa Adat Kedatuan, waras resaka, sirsa, 100 seniman sané makamargiang ring galah mangkin puniki.